السلام عليكم الاخوان، ان شاء الله نتمنى لكم كلشي بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جبنا لكم واحد l'appartement location longue durée، 3 chambres salon. L'appartement كاينه في l'hivernage، كاينه في ال quatrième étage، كاين l'ascenseur، كاين parking sous-sol، كاين piscine. L'appartement تتكرا meublé. Voilà، هنايا عندنا séjour، هنا كاين عندنا الصالون، هنا عندنا la chambre الاولى، وتما كاين عندنا جوج ديال les suites. Voilà، نشوفو الصالون. Voilà الاخوان، cheminée راه خدام. هنا عندنا ال première chambre فيها الحمام، la clim راه centrale، placard. هنا كاينين جوج ديال les suites. وهنا كاينه la cuisine، هنا كاين ال deuxième chambre، هنا كاينه ال troisième chambre. هنا راه كاين dressing. هنا كاين عندنا la terrasse، راه ما فيش vis-à-vis. نشوفو la cuisine ونرجعو نشوفو ال troisième chambre. Cuisine راه bien équipée، حتى هي فيها بالكون، تا هو ما كاينش vis-à-vis. دابا نشوفو troisième chambre، placard، la clim. Donc l'appartement كلها ما شاء الله ما فيهاش vis-à-vis، هذا l'avantage زوين. L'emplacement راه رائع بزاف، ملي تنقولوا l'hivernage، الناس اللي مراكش عارفين l'hivernage، و résidence راه calme بزاف كما قلت لكم. ال quatrième étage، كاين l'ascenseur، كاين ال parking sous-sol، كاين ال piscine. بالنسبة le prix l'appartement الاخوان هو 9000 non négociable.